بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, гӀийбат хьокъехь вай селхана дийцира, харц тешалла дар хьокъехь. Харц тешалла дар хьокъехь дийцира вай, метта лазаршах лазар ду-кх иза. Метта лазаршах лазар ду иза. Тахана, иншааллахӀ, вай гӀийбат хьокъехь хьахор ду вай. Вайн массарна хууш ма ду иза. Вайн массарна хууш ду. Амма хууш долчухьа вай и нах буьйцуш совцуш дац-кх вай. Массарна хууш ду гӀийбат даккхийчарах къа дуй. Даккхийчарах къа дуй хууш ду гӀийбат. Иза вай ма-аллара, матта лазаршах лазар ду иза. Вай ма-аллара, матта лазаршах лазар ду иза. ТӀаккха иза вайна гӀийбат дуй хуушехьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгал ма де бохуш лаьтташ долчухьа вай лела а деш, хьадогӀуш ду иза. «لا يغتب بعضكم بعضا», аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохьа, вовшах гӀийбат ма дойла аша аьлла. ВовшахӀ ма дуьйцийла аша аьлла. ВовшахӀ гӀийбат ма дойла аша аьлла. Ткъа цул тӀаьхьа АллахӀ Дала иза аьллачул тӀаьхьа: «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه», боху. Шуна шайн ваша вала а велла, цунна дакъана тӀе жижиг даа луур дарий шуна аьлла-кх Дала цул тӀаьхьа. Цу вала а велла, цунна дакъана тӀе жижиг даа луур дарий шуна аьлла. Луур ма дацара шуна, боху АллахӀ Дала. Луур ма дацара шуна. Цунах масал Дала дина сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохьа, и гӀийбат мел боьха ду. И гӀийбат мел боьха ду. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохьа хьахдина ду иза, «أربى الربا» аьлла, или «أكبر الكبائر» аьлла, кхечу риваят чохь деана иза, «استطالة الرجل في عرض أخيه» аьлла. Шен бусулба вешин сий тӀе кхийдар. Шен бусулба вешин сийна хьокъехь доза хедадар аьлла-кх Делан Элчано, даккхийчарах, уггар даккхийчарах къа ду шуна иза аьлла. ТӀаккха тӀаьххьара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хутбатехь хьахдина-кх, тӀаьххьара хутбатехь, яра де ма девзий шуна, окху динна дозалла ма девзий шуна, окху махка дозалла ма девзий шуна, окху батта дозалла ма девзий шуна аьлла, Делан Элчано иза билгал дина, цул тӀаьхьа аьлла-кх цо: «Бакъволу, إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم», аьлла-кх цо. Иштта я денош деза ма-хиллара, я денош хьарам ма-хиллара, шуна а ду шуна хьарам, шайн вешин даьхни, цунна сий, цунна цӀий аьлла-кх цо, шайн вежарийн даьхни, сий, цӀий аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах иза даккхийчарах ду, иза хьайна цхьаммо саг вуьйцуш гохь, цунна гӀийбат деш гохь, иза обсуждать веш гохь, сацо веза иза. Цуьнга ла а доьгӀуш, цунна муххале, цунна тӀе а туьйсуш, и къамел дӀаса а кхуссуш, нах бийца йиш йолуш бац вай. Ткъа нах буьйцуш хилча, иза хьавало веза. Иза, масалан, хьо иза илла-билла, илла-билла и хьахо хьо гӀерташ валахьа, иза хьа а валий, цунна хьалха хьахо деза иза, масалан. Ткъа цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дика тӀаьхьакхуьуш ца хилла дера, сахьабаша дика тӀаьхьакхуьуш ца хилла дера, и гӀийбат хӀун ду? Иза вай массара ма олий, ахьа ма дуьйцу иза, вукхо ма олий иза, ахо ма олий иза, аса ма до олий цхьа. Ахьа ма вийцахьа цхьа аьлча, массара ма до иза олий даже, иштта цхьа мукъарло йо-кх наха. Ткъа Делан Элчано хӀун аьлла: «أتدرون ما الغيبة؟» аьлла цо. Шуна гӀийбат бохург хӀун ду хаьий шуна вообще аьлла. ГӀийбат бохург хӀун ду бохург хаьий шуна аьлла. Ткъа цара аьлла: «الله ورسوله أعلم». АллахӀана, Элчанна дика хуур ду-кх аьлла. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ذكرك أخاك بما يكره», аьлла. Аш шайн бусулба ваша хьехор ду шуна иза аьлла. Цунна ца дезаш долу хӀуманца. Цунна ца дезаш долу хӀуманца аьлла, Делан Элчано билгал дина иза. Просто хьахор хьарам дац. Я цо цхьаъ, оха соьга хьайнехко яра элира, вукхо вара элира аларх хьарам дац иза. Амма и хьахор дуй, цунна ца дезаш долу хӀуманца хьахор ду иза. Иза цхьа кӀезго гӀерташ, я цунна гӀалаташ дуьйцуш, я, масалан, цунна сифаташ дуьйцуш, тӀаккха цунна ца дезаш долу хӀуманца иза хьахор ду. Дикачу хӀуманца хьахор гӀийбат дац шуна. Я, масалан, цхьа элира аьлла, то есть цхьа къамел хьадахьаш аьлларг гӀийбат дац шуна. ХӀунда аьлча иза цунна ца дезаш долу хӀуманна юкъа догӀуш дац иза. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: ТӀаккха цуьнга аьлла-кх, тӀаккха оха дуьйцуш долу хӀума оцу сагигахь хилча хӀун ду тӀаккха аьлла. Иза гӀийбат хуьлу аьлла. ХӀинца, оха ас хьахдина, хӀара хьайнех лох ву аьлла. Я зверстан ву аьлла. Я цунна, масалан, тӀингар ду аьлла. Я, масалан, кӀунзал бу аьлла. Масалан, боху вай. Цуьнан сифатчех цхьа хӀума хьахдина вай. ТӀаккха аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь бохуш долу хӀума цуьнгахь далехь, цунна деза а ца дезахь иза. Ахь бохуш долу хӀума цуьнгахь дан а далехь, цунна и деза а ца дезахь, иза гӀийбат ду аьлла цо. Ахь бохуш долу хӀума цуьнгахь дацахь ма, аьлла цо, иза бухтан ду аьлла. Иза бухтан, и харцо кхоллар ду иза аьлла. Харц тешалла дар ду иза аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь деана хьадисехь. Цундела гӀийбат дуй, маттаца хилла ца Ӏаш, ишарца хила йиш йолуш ду шуна. Масалан, цхьана дийнахьа Ӏайшат йолчу Зайнабе еана хилла-кх, Делан Элча волчу Зайнабе еана хилла-кх, тӀаккха Ӏайшато, дӀа араяьлча, дӀа иштта дина-кх цо. Цхьа метр ва нус бен, цхьа метр, ах метр бен яцара аьлла иштта. Куьг царна гойтина-кх цо иштта. Делан Элчанна дӀахьаьжна дац. Лох ма ю хьан аьлла дуй. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам, ахь динарг гӀийбат дара хьуна аьлла. Ахь динарг гӀийбат дара хьуна аьлла Делан Элчано. Цо ишар бен яц хьуна йинарг. Иштта цхьа бат саттош ишар бен яц цо йинарг. Иза гӀийбат дара хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته», аьлла Делан Элчано. Ахь аьлла долу дош дарий? Ахь аьлла долу дош хӀорда чу кхуьйсинехь, оцу хӀорда чуьра хи талхор ма дара цо аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукха доккха долуш, ахь дина долу къа, дукха доккха долуш, дукха ирча долуш, ахь хьахдина дерг, иза хи чу теснехь, хӀорда чуьра хи мел доккха ду хаьа вайна. И цу чу кхуьйсинехь цо мел болу хӀорда талхор ма бара аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха, и Делан Элчано и гойтина долу масалша, цо хьехина долу и хӀуманша, массо а оцу хӀумано гойтуш дерг хӀун ду, и къа мел доккха ду. И къа мел доккха ду. ХӀинца, масала, ахь ойла е хӀинца, хӀорда чохь долуш долу хи, вайна хаьа-кх, иза хӀуъа дича бехьалаш дац-кх и хи. ХӀорда чуьра хи, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эрна далийна ма дац и масал. ХӀорда чуьра хи бехьалуш дац, ахь цу чу хӀуъа юьтча, ахь дукха а цхьа инзаре, цул а дукха хӀума ца ютту ахь цу чу. Масалан, боху вай. Атта ца бехьало-кх хӀорда чуьра хи. Ткъа Делан Элчано, цо аьлла долу цхьа дош дарий, гӀийбат, иштта цхьа ишар ярий цо йина йолу. Оцу ишаро ахь чу кхуьйсинехь, иза оцу хӀордан чу кхуьйсинехь, цо и хӀорда бехьор ма бара аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела тахана адамо ойла а ца еш, тахана вай мел долу диэр ду-кх вай, вай мел долуш дийцарша нах бийцар ду-кх вай. Мел долу дийцар цхьаъ вийцар, шиъ вовшахкхетча, кхоалгӀа вийцар ду-кх вай. Цундела вай сема хила деза цу хӀуманна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сигала ваьккхинчу хенахь, АллахӀ Дала ша сигала ваьккхинчу хенахь, цхьа неӀарал чу хьаьжча, адамаш гира шена боху декъе дууш. Декъе дууш адамаш гира шена, декъе тӀе жижиг хьа а дохуш дууш адамаш гира шена аьлла. ТӀаккха ша хаьттира боху Жабраиле: «Я Жабраил, уьш милаш бу?» аьлла. Кхарна хӀун, кхара хӀун дина, кхарна хӀун хилла? И цхьаболу къинош леташ болу нах гина-кх цунна, ша сигала хьалаваьккхинчу хенахь. ТӀаккха жоьжахатин охӀла гина-кх цунна. ТӀаккха и Жабраилс элира боху: «الذين يأكلون لحوم الناس», аьлла. Ерш нахана гӀийбат деш болу нах бу аьлла. Церан бекхам ер хир бу аьлла. Къематдийнахь Дала Къуръан чохь хьахдина долу масал дарий, шайн вешин дакъан тӀера жижиг даа лур дарий шуна аьлла. Изза АллахӀ Дала цуьнан царна бекхам бина царна къематдийнахь. Къематдийнахь а иштта жижигаш дууш хир бу уьш, нахана юкъахь къаьсташ хир бу уьш, гӀийбат деш хиллий цара. ГӀийбат деш хиллий цара. Сийлахьчу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «من أكل برجل مسلم أكلة فإن الله يطعمه مثلها في جهنم». Шен бусалба вешина цхьа харцо аьлла цунах, я цхьа цунна тӀе харц дош аьлла, цунах цхьа пайда эцна волу саг, аьлла-кх Делан Элчано, цунах цхьа пайда эцна волу саг, я цунах цхьа йоам, цо шен бепиг деккхина волу саг, нехан сий тӀе кхийдар царна шен бепиг деккхина волу саг, сийлахьчу АллахӀ Дала цунах терра жоьжахати чохь йоам яор ма ю цунна аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта тахана и гӀийбат боьха къа ду иза. ГӀийбат боьха къа ду иза. Амма массо а меттехь хьо массо а хенахь сема хила везаш хьал а ду цигахь. Ӏайха ца дуьйцахь а нах сацо безаш ву хьо. Ӏайха ца буьйцахь нах сацо безаш ву хьо. Ахь ца буьйцахь нах, масалан. Ткъа хӀунда аьлча дукхачу хьолахь нехан къамел цу хьокъехь хуьлуш ду. Ткъа вай ма-аллара, иза мел долу адам, то есть массо а, муьлххачу хенахь адам хьахор дац шуна иза. И адам цунна ца дезаш долу хӀуманца царна хьахдар ду. Цундела иза вай тидам бан безаш, вай ларван дезаш, вай доьзалша, вай гергара нах, вай доттагӀий, вай мажлисаш а тахана нах бийцарца дӀаяха йиш йолуш яц. Дела хьахорца, дин дийцарца, пайда барца, пайдехь долу хӀума аларца, дуьненан Ӏилма далехь, эхартан Ӏилма далехь, Ӏилма хьехарца, пайдехь долу хӀума а хьахош хила езаш ю вай мажлисаш. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من امرئ يخذل امرأ مسلما في موطن تنتهك فيه عرضه أو تنتهك فيه حرمته إلا خذله الله في موطن يحب فيه نصرته». Адам шен гергахь, хӀинца хьажалахь, хьо гӀийбат деш вац, хьуна хьалха цхьанний сий тӀе кхуьйцуш бу, хьуна хьалха цхьанний тӀе харцо кхуллуш бу. Хьо и сацо аьтто болуш а волуш, ахь и саца ца вой боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо хьайн вешан тӀе ца гӀутти оцу меттехь, хьуна хьайна, хьо вуьйцуш хилча, хьуна тӀе гӀотта луур йолу меттехь хьо хьайн вешан тӀе ца гӀутти боху цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къематдийнахьа, цунна уггар чӀогӀа шен гӀо оьшучу хенахь, шена тӀе гӀотта саг оьшучу хенахь АллахӀ Дала сийсазвийр ма ву иза, АллахӀ Дала вуьтур ма ву иза боху гӀо а доцуш, шен тӀе гӀотта саг воцуш. Ткъа цунаха, хьо гӀийбат деш вацахь а, хьо хьайн вешан тӀе гӀотта йиш йолуш валахь, «انصر أخاك ظالما أو مظلوما» аьлла, хьайн вешан гӀо де, хьайн вашан гӀо де, зуламхо валахь а, я зулам шена тӀедоьжна валахь а, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа зуламхо гӀийбат деш верг ву, а зулам шена тӀедужуш верг иза цо вуьйцуш верг ву. Цундела цу шинне гӀо дан йиш йолуш ву хьо. И зуламхо сацо ахь цунна гӀийбат дар юхатохарца, Ӏа тӀе дӀавала, ма дийца, кхидерг ала, вон, цунна гечдар деха, дикачу агӀор хьахаве аьлла, масалан, боху вай. ТӀаккха, я юха шолгӀачу агӀора, и цо зулам тӀедоьжна волу сагана сий юхатоьхна, цунаха, цунна вежаралла дина. Цундела ший и сацош ву ахь. Ахь гӀийбат деш волу саг сацарца ший и сацош лоруш ву ахь иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен аьтту а болуш, шена хьалха шен бусалба ваша сийсазвеш, и цунна гӀо дан аьтту а болуш, иза ца деш, иза Ӏад ахьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала къематдийнахьа сийсазвийр ма ву иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь. Цундела Хьасан аль-Басрис олуш хилла аьлла деана-кх: «لن تنال حقيقة الإيمان حتى لا تعيب الناس بعيب هو فيك», аьлла-кх цо. Хьасан аль-Басрис аьлла: баккъалла иймане хьалакхочур ма вац хьуна, кхача везаш иймане хьалакхочур ма вац хьуна, хьо хьайгахь долуш долу хӀуманаш нехан хьокъехь дуьйцучуьра саццалц аьлла. Хьайгахь, хӀунда аьлча вай дуьйцуш долу хӀуманаш дукхачу хьолахь вай ваьшкахь хуьлуш ма дуй. ТӀаккха, то есть вай адам дийца доладелча, вай дуьйцуш дерг дукхачу хьолахь вайгахь а хуьлуш ду. Цундела, «وتبدأ بذلك العيب من نفسك فتصلحه». Цундела аьлла цо. Хьо цхьаъ вийца гӀерташ валахь, цкъа хьайгахь долуш дерг дӀа а даккхий, хьайгахь йолуш йолу и ледарло дӀа а яккхий, цул тӀаьхьа хьахдийр ду ахь хьайна лаьа аьлла. «فما تصلح عيبا إلا ترى عيبا آخر، فيكون شغلك في خاصة نفسك». И хьо хьайн дегӀа чохь долуш волу гӀалат дӀадаха волалахь, цхьаъ дӀадехкича, кхидерг гучудер ду хьуна, цхьаъ дӀадехкича, кхидерг гучудер ду хьуна, цул тӀаьхьа хьо нах бийца йиш хир яц хьан аьлла цо. Нах бийца йиш хир яц хьан. Цундела, масалан, шен бӀаьрг чохь долуш долу, масалан, доккха дечиг а ца гуш, дӀо вахана цхьа кхечунна, масалан, кхечунна цхьа маха лехаш санна хуьлу иза. Цундела вай ваьшна тӀе дӀадуьйладала деза. Хьо цхьа гӀалат лохуш валахь, хьо цхьа ледарло лохуш валахь, хьайна тӀе дӀаволавала веза хьо. РабиӀ ибн Хайсамига аьллера боху цхьана дийнахь: «ЦӀан цкъа ахь нах буьйцуш ма ца хеза тхуна», – аьлла. «ЦӀан цкъа нах буьйцуш, я нехан хьал дуьйцуш ма ца хеза тхуна», – аьлча, цо элира боху: «ما أنا في نفسي براض», – аьлла. «ما أنا بنفسي براض». Со сайна а вац реза аьлла. Со сайна а вац реза, цул тӀаьхьа нехан гӀалаташ муха дуьйцу ас, сайна а со реза ца хилча аьлла-кх цо. Цундела тахана бусалба сага шена тӀера дӀаволавелча, «لا يستقيم إيمان العبد حتى يستقيم قلبه», аьлла-кх Делан Элчано. Адамна, цуьнан ийманна, вай хьалха хьахдира иза, цуьнан ийман нислур ма дац, цуьнан дог нисдаллалц, цуьнан дог а нислур ма дац, цуьнан мотт нисбаллалц аьлла. И мотт а хьан нис ца хуьлахь, хьан ийманна цкъа а нислур дац хьуна, я хьан дог цкъа а толур дац хьуна, хьан мотт галбаьлла балахь, хьан мотт боьха балахь, хьо боьха хӀумаш дуьйцуш валахь, масалан, хьо сий тӀе кхуьйцуш валахь, хьайн зудчун, хьайн вешан, хьайн доттагӀчун, цхьаверг муха волу доттагӀчун юкъахь цхьа чӀогӀа Делах кхоьруш лай хуьлу, чу ма кхаьччахьа, цул йоккха боьха хӀума хила а ца хуьлу, масалан, шен доьзал хьокъехь. Цаьрца царна боьха а, цӀена а дуьйцу цо, масалан, оскорблять бо цо уьш, сийсаз бо цо уьш, кхидерг до цо. Иза лар тӀехь дац. Иза лар тӀехь дац. Иза, масалан, хьан мотт нисбаллалца, хьан дог нислойла а дац. ТӀаккха хьан дог нийса ца делча, хьан ийман нийса лойла а дац. И вовшах гӀуьртина хӀуманаш ду уьш, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай элира-кх, гӀийбат маттан лазаршах лазар ду, вай селхана дийцина долу харц тешалла санна, тӀаккха бухтан санна, тӀаккха боьха къамел дар санна, тӀаккха оцу матте даьӀарг яц, вай ма-аллара. ТӀаккха и даьӀарг йоцун дела ларбан хала ду иза. Лардан хала, карчбан атта ду иза, ларбан хала а ду иза. Цундела цу тӀехь чӀогӀа само ян езаш ю. И маттаца доьзна долу къа дац иза, вай хьалха а хьахдира иза, маттаца доьзна долу къа. Хьуна АллахӀ къинтӀера ваьлча, хьуна, хьо лайшкара, лай хьуна къинтӀера бовлалца, хьуна иза дӀадерзар долуш дац иза. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан гергахь кхо къа ду, цхьаъ АллахӀ Дала чот ца еш дерг ду, чот ца еш гечдеш дерг ду, цхьаъ цкъа-цкъа геч ца деш дерг ду, цхьаъ чӀогӀа таллам беш, хӀора хӀуманах чӀир юькъур йолуш ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза хьалхара дерг адамийн АллахӀ хьокъехь долуш долу къинош ду, цо чот ца еш, гечдан йиш йолуш дерш. Шен хьокъехь дерг дуй. ШолгӀа дерг, цкъа-цкъа геч ца деш дерг, иза ширк ду, АллахӀца накъост вар. АллахӀ воцчу кхечуьнга кхайкхар, АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат дар. Иза цкъа-цкъа геч ца деш дерг ду. И кхоалгӀа дерг, и цу юкъера цхьа а хӀума дуьтур дац аьлла. ХӀора хӀуманах чӀир юькъур ду аьлларг шина лайн юкъахь дерг ду аьлла Делан Элчано. Шина лайн юкъахь дерг, муха дича чӀир хила езаш ю цигахь. Къематдийнахь чӀир хила езаш ю шина лайн юкъахь хила долу къа дарий, шина акхаройн юкъахь, масалан, акхарой хаа-кх вайна, латта а хилла, чан а хилла дӀайойр йолуш ю къематдийнахь. И чӀир эцначул тӀаьхьа бен йойр яц уьш дӀа. Масалан, маӀа йолчо маӀа йоцучунна тоьхнехь, масалан, оцу шингара чӀир еккъиний бен АллахӀ Дала дӀадерзор дац аьлла. Акхаройн йолчул юкъахь нийсо дӀахӀоттор йолуш ю АллахӀ Дала, тӀаккха адамашна юкъахь илла-билла а хир йолуш ю иза. Цундела хьо иза тӀехула дер ду аьлла хьо хеташ валахь, тӀехула дер дац хьо. Вай ма-аллара, иза, масалан, хьуна вевзаш валахь, хьуна йистера валахь, иза къинтӀера ваккха веза, цунна гечдар деха а деза, хьуна вевзаш вацахь, иза вон агӀор хьахавинехь, дикачу агӀор хьахаво веза, иза, масалан, ахь цхьана нахана хьалха хьахавина, иза вочу агӀор. Иза вочу агӀор хьахавинехь, хьо иза дикачу агӀор хьахаво везаш ву, цунна гечдар деха дезаш ву, Ӏеламнаха ма-аллара, гӀийлачу хьадис чохь а деана иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийбатан каффарата, ахь цунна гечдар дехар ду хьуна аьлла-кх хьайна гӀийбат дина волу саганна, «اللهم اغفر له», аьлла. «اللهم اغفر له», я АллахӀ, гечде ахь цунна аьлла, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь деана ду. Цундела и гӀийбатах хьаболуш болу бала боккха бала бу. Нахана юкъахь инзаре бохам бала бо цо, доьзалш бохабо цо. ТӀаккха нахана юкъахь доккха зулам до цо. И гӀийбат цхьайолчу меттехь мегаш ду иза. Цхьаболчара далилаш даркош, массаьрна а массо а вуьйцуш лела цхьаверг иштта. Масалан, бидӀат охӀлуна гӀийбат дан мегаш ду, масалан, аьлла Ӏеламнаха. БидӀат охӀлуна. Ткъа и бидӀат охӀлу ву бохуш, мел верг дӀасписовать веш, массаьрна а дӀа тӀера дӀаетташ лела цхьаберш, масалан, чот ца еш. И шен мотт буй гӀийбатанна, даже мегаш долу гӀийбатанна привыкать дайта оьшуш дац матте. Ткъа гӀийбат, масалан, гӀийбатанца адам хьахдар эр ду-кх вай, адам хьахдар. ГӀийбатам ца хуьлу иза, къа ца хуьлу-кх цунах. И адам хьахдан мичахь мегаш ду? Масалан, хьуна цхьаммо зулам динехь, и хьо цуьнгара дош, жоп эца гӀерташ валахь. Масалан, цхьаьнгге тӀе вахана хьо, къедан тӀе вахана хьо, я, масалан, хьайна гӀо доьхуш, орца даккха вахана хьо цхьаьнна тӀе. Масалан, иза хьахаво ахь цуьнгахь дерг, цо динарг хьахадо ахь, масалан. ТӀаккха шолгӀа, иштта, масалан, судехь, например, барт-хаттам бу-кх хьоьгахь. ТӀаккха цуьнгахь дерг ала дезаш ву хьо. Я, масалан, зуда ялочу меттехь, цуьнгахь дерг ала дезаш ву хьо, масалан. Зудчохь леташ валахь, масалан, там, не знаю, пис валахь, масалан. Ала дезаш дерг. То есть зуда ялочу хенахь ма-дарра ала дезаш ву хьо. То есть аманат кхочушдан дезаш ву хьо. Я, масалан, нах, бусалба нах ларбан безаш ву хьо цунах. Бусалба нах ларбан безаш ву, масалан, бидӀат охӀлун ву иза. Я, масалан, цхьанхьа паччахь хӀотто мегаш, я, масалан, цхьанхьа амир хӀотто гӀерташ, имам маьждиг хӀотто мегаш, цхьа хьал долуш, цуьнгахь дерг, хьайна девзаш дерг дӀа ала дезаш ву хьо. Иза гӀийбат ца хуьлу, иштта меттехь хьуна къа а ца хуьлу иза. ТӀаккха я шен къинош цхьа а чот ца еш, нахана хьалха шен на показ интернет чохь кхечанхьа шен къинош дӀа а дуьйцуш, шен, масалан, шен долуш долу хӀуманна дозалла деш, зуда хуьлийла иза, боьрша саг хуьлийла и, масалан. И ша и къинош къайла а ца дуьйр, масалан, зинаш деш ву иза, я къаьркъа муьйлуш ву иза. Интернет чухула шен выставлять деш, шен къинош чот еш воцуш, волуш волу сага цунна гӀийбат дац. То есть цо уже нахана хьалха деш долу хӀума, цо нахана хьалха афишировать деш, и къайладаьхьна доцуш долу хӀума, Делан Элчано: «كل أمتي معافى إلا المجاهرون», аьлла-кх, мел долу шен умматан АллахӀ Дала гечдан там бу шуна, АллахӀ Дала Делан къинхетам кӀелахь ду шуна, إلا المجاهرون аьлла. И шайн къиношах дозалла деш берш боцурш аьлла. И шайн къинош къайла а ца кхоьхьуш, дӀагойтуш берш боцурш аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, цу нахана иштта долчу хьолехьа, гӀийбат хир дац иза. Амма и гӀийбатта вай цунах Ӏадат дина тахана, массо мажлисехьа, массо телефон тоьхча, цхьа кхин верг вийца везаш ву-кх вай, цхьа кхоалгӀа верг вийца везаш ву-кх вай. Иза цхьа къамел доло гӀерташ, къамел долош санна хуьлу-кх иза массо хенахь дуй. Цундела, бусалба наха цу хӀуманах ларбала беза, бусалба наха шайн меттанаш лардан деза, бусалба наха шена, шен мотта бали-балица ца лаахьа, къематдийнахьа цунаха шена жоьжахатин цӀе хилийта ца лаахьа, шен маттана дола деш хуьлу шу бусалба саг. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. Сайд Али, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегаш ду хьуна, ахи, баракаллаху фик. Сайд Али, селхана дийцинчунах харц тешарах лаьцна, хаттар дара. ХӀинца, масалан, цхьа волчун цхьа оправдание лоьхучун, оправдание лаха меттиг юй те ца кхаьа. Ойла кхолла, цундела хеттар ас. Харц а доцуш даш долу тешар, харц дац, но, масалан, зуламе ду ас хьан бусулба вешин. ТӀаккха цу хьокъехь хуьлу иза, иза долу хьукам хуьлу цунах. Харц дацахь, масалан, иза муха дича къовлу зур юкъе гӀур дац иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доцург алар ма дай, къовлу зур. Вуьшта, масалан, адаман зулам дар кӀелдаха мега иза, кхечу хӀуманна кӀелдаха мега иза. Амма ша и къовлу зура доцург алар ду, тӀекхоллар ду, харц тешалла дар ду, иза бухтан дар ду, иза къовлу зур олу цунах. Иза цу юкъе гӀур дац иза, хӀунда аьлча, иза, масалан, доцург дан ма дац иза, амма цунна зулам хила йиш йолуш долу хӀума, вот, иза хаа хууш аьлча-м, иза зуламхо хир ву, иза, хаа хууш цо иза алахь, масалан, бан вай. ТӀаккха хаа ца хууш аьлла хилча, Аллаху аӀлам, цунна оправдание хила мега цунна. Масалан, и цхьа конкретно индивидуально цхьа случай хилча хьажа веза цигахь, муха ду иза. Сайд Али, масал далур дара ас. Далдин. Шариатехь, даже кериснех, законехь, низамехь, цхьа дохош низам ца хуьлу, цхьа, масалан, кериснех ца везаш цхьа ву шуна, или там Ӏедал белхалой ца везаш цхьа ву шуна, я рушан аьлла цхьа мотт бо хьуна, цо дохинарг закон да долуш ца безар аьлла, ну, масалан, цунах явно зулам хир долуш ду. Иза хьан юкъа доьдуш ду? Иза мотт тохар юкъа доьдуш ма ду, ахи. Ахьа дуьйцу. Масалан, цо яра шу, масалан, шу Ӏедал дезаш вац шуна, яра, масалан, ваххабист ву шуна, яра, масалан, я Ӏуьйра ламаз межигехь деш ву шуна, масалан. То есть, цо тӀехьажа боху цо, керист Ӏедал тӀехьажа доху цо, масалан, цу саган, цунна зулам хир болуш, цунна хьовзам хир болуш, махкара ваккха йиш йолуш, чуволла йиш йолуш, етта йиш йолуш, вий йиш йолуш. Иза мотт тохар ма ду, ахи, иза. Иза цул а чӀогӀа хир ду, иза керистанал хир ду. Если цунах цо саган цхьа зулам далахь дуй, Аллаху аӀлам. Иза цуьнгахь делахь боху, то есть, и делахь, иза мотт тохар ду. Иза мотт тохар ду, масалан, цуьнгахь долуш долу хӀума цо хьахдо-кх, дин лелош саг ву иза. Масалан, я, масалан, цхьа определённый нах поддерживать беш саг ву иза, масалан, иза, наказуемо ду-кх цу пачхьалкхехь, например, бан вай. Яра, масалан, салафит ву шуна, яра хьайнех ву шуна, яра аль-Каидовец ву шуна, хьайнех ву шуна аьлла, цо сдать ву-кх иза Ӏедалан, масалан. Иза законно мотт тохар ду-кх, кхин цул доккха мотт тохар оьшуш дац. Иза къовлу зур яла доккха ду, къовлу зура харцдерг тӀекхоллара, харц тешалла дар, иза даккхийчарах къа ду, керистанал дац, дин чуьра аравоккхуш дац иза. Иштта долчу меттехь, иза дин чуьра араваккха кхерам болуш хӀума ду. Валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда, шира Аллах реза. Амин, ва ияка, баракаллаху фик. Со цхьа 100 километр новкъа вала везаш ву боху. Хан ма хилла, марха дестан юха чу ма веана, тӀеоьзна пхьуьйра ламазаца дан мегаш ма дуй боху. МаьркӀаж ламаз бахара у нас. Со цхьа 100 километр новкъа вала везаш ву боху. Хан ма хилла, марха дестан юха чу ма веана. Хан ма хилла, марха дестана, юха чу ма веана. Если хьо новкъахь валахьа, хьо новкъахь волуш ламаз хан тӀекхочу, ахи. Хьо новкъахь волуш ламаз хан тӀекхачахьа, масалан, цигахь хьайн марха дестана, Юха чу а вена, хьайн пхьуьйра ламазан тӀе а оьзна, маьркӀаж, пхьуьйра цхьаьна дан йиш йолуш ву, дац ца деш. Если хьо новкъахь цӀа кхачош валехьа, хьо новкъахь волуш а маьркӀаж, пхьуьйра цхьаьна дан йиш ю хьан, хьайна лаахь, дац ца деш. ТӀаккха иза хьан дӀататта йиш ю хьан, хьайна лаахь, юхататта йиш ю хьан. Ай марха ма деснехь, сразу маьркӀаж ламаз до ахь кхаа ракаӀат, цул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз до ахь ши ракаӀат. И цул тӀаьхьа уже паргӀат хир ву. Или хьайна лаахь дӀататта йиш ю хьан, ахь ма-аллара. Масала, новкъахь волуш хьуна неудобно далехь, хьайн марха а дестина, цул тӀаьхьа чу ма веанехь, маьркӀаж, пхьуьйра цхьаьна дийр ду. Валлаху аӀлам. Телеграм чу бот хаттар деллера, цо эфирехь жоп луш дуй боху. Так, окху Телеграм чу шиннах хьажа кхийца ву со, окху обычно YouTube чохь дукха нагруженный хуьлуш дуй. Так. Минчо муьлхачу чу дайтина тӀехь, интересно хаттар. На эфир аьллачу чу дайтиний яра? Кхетта Аллах, масана хил, баракаллаху фик. Так. Ассаламу алейкум. Есть ли в исламе сунна дарить подарки жене, в особенные дни, как Рамадан или Ид? И является ли это желательно мустахаббом, боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. تهادوا تحابوا аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза ша ослунгахь массарна хьокъехь деана ду иза. تهادوا تحابوا аьлла. ГӀовшах совгӀат луш хила, дукха дезар ду шу аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха особый, не особый цигахьа проблема яц, то есть, как бы, праздникехьа, пятницехьа, хӀора пятницехьа, хӀора праздникехьа подаркаш ялар дика ду. Делан Элчано совгӀат деш хилла, совгӀата шена дичунна юха деш а хилла, ша деш а хилла совгӀат. ТӀаккха де аьлла а ду цо, совгӀаташ даш хила аьлла. ТӀаккха совгӀата хьанна дан деза аьлча, муха дича шена гондахь болчарна дар уггар чӀогӀа ма дай иза. То есть шен доттагӀчун, шен нанан, шен йишан, шен зудчун, шен беран и так далее. То есть цунна уггар гондахь берш бу-кх уьш, خيركم خيركم لأهله аьлла Делан Элчано. Шуна юкъахь гӀолехь верг шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна аьлла. И гӀолехь хилар дуьйцучу хенахь, шен доьзалца верг дийцина, доттагӀашца гӀолехь верг ву цо аьлла цо. Я деца, ненаца дикахь верг ву цо аьлла цо. Шуна юкъера гӀолехь верг шен доьзалца гӀолехь верг ву аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цигахь терза, адамийн терза гуш ду цигахь. Хьан доьзалца хьан долуш долу юкъаметтиг юй, и хьан терза ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дийцина долу. Цундела хьо цаьрца дика валехьа, хьо кхечаьрца муххале дика хир ву хьо. Амма тахана доттагӀашца дика а волуша, ден-ненаца дика а волуша, шен чу вахча, масалан, мо шайтӀа санна хуьлу цхьадолу адам, масалан. БоьгӀамаш дуьйцуш, тӀекхуьйцуш, етташ, кхидерг. Цундела адама, адамийн, муха олу цунах, естество эр дуй цунах, ша ма-варра хуьлу-кх шен чохь. Вот адама притворяться ца до-кх цо шен чохь дуй, шен доьзалца ша ма-варра ву-кх иза. Кхечаьрца притворяться дало цуьнга, доттагӀашца притворяться дало цуьнга, ден-ненаца притворяться дало цуьнга, любойчун агӀора и юкъаметтиг лелало цуьнга. Амма доьзалца ша ма-варра ву иза. Вайн ма-хаъара, доьзал чохь санна оьхьа цхьана меттехь ца хуьлу адам. Цундела цаьрца дика хилар иза Делан Элчан суннат ду, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха иза совгӀат далар муххале вай динаха Делан Элчано, алейхиссалату, дийцинчохь ду-кх иза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И Абу Халид, сан аудиозапись на MP3 де йоккхуш бот название дарья. Эца MP3 Tools аьлла йолу иза чохь, Telegram чохь. Мегар ду. Цхьа видео хезнера суна дуьйцуш, тахана молодёжан юкъе даьржина цхьа хӀума ду, кепкаш лелор. Иза чӀогӀа, муха элира, оьзда дац элира, нохчашца со товш дац бохуш вай нохчашна юкъа. Хьукм ду иза официально, иштта мегаш дац аьлла, кепка лелор или муха ду иза, нежелательно ду иза или. Потому что тахана чӀогӀа даьржина ду иза, и цхьа простой хӀума ду-кх, то есть. Простой хӀума ду бах? Суна кхета иза иштта. ВаллахӀи, шу Турция ду, сан кхуза Европа, кхуза вообще цхьа бусалба нахана юкъе кепка лелор цхьа абсолютно галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета тхуна. Да, Турция ду, меттиг вац, кхин проблема йолуш ма. Это хӀун олу цунах? Ша? Не, ас мо бахьа, ас бахьа, ца розовый кепка. Ну, простой Ӏаш кепка ю-кх, ца North Face или не North Face, а простой вообще ца галдаьлла хӀума доцуш цу тӀе. А кепка хӀунда лелош ву тӀаккха? И ду-кх хаттар, кепка хӀун лелош ю ахь? Кхета? Ну. Пес хӀунда ца лелайо ахь, масалан? Го, кхуза пес, Европехь пес царна ара вала мелла, Бусулба хилла-кх хьо, мелла бусулба хилла-кх хьо. Ду йо, Ӏедал кхочуш хилла. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. ДӀаваьлла, дӀаваьлла суна, хьайн кепки царна дӀаваьлла суна, хьан ма ваьлла? Ай, пес царна тӀе лап тӀеелча мегар дуй те, норт везер. Муха? ХӀо цхьа пес леле ца лаьа, North Face эца хьалха лаба йоцург. Да, хьайн лаба, хьайн чӀогӀа хьайн North Face еза ду, просто лаба дӀаяккха хьан лаьа. Не, аса хӀун бу хаьа, официально Ӏеламчу наха, иштта, делла долу хӀукм ду иза, лело мегаш яц аьлла. Лело мегаш яц аьлла, аса ца аьлла, иза просто товш дац аьлла-кх аса иза. ТӀаккха бусулба сага, бусулба саг вуй къаста везаш ву. ТӀаккха муххале, тахана, масалана, да, Европехь, может быть, нормально хила мега иза. Может, хьан жима хан яц, Нохчийчохь а нормально, может, хӀинца а хила мега и Нохчийчохь а уже нормально. А Нохчийчохь а нормально хӀума ду иза. Нохчийчохь а уже розовый топикаш лелош бу кӀентий, цигахь нормально муха ца хуьлу. ТӀаккха, футболкин метта уже топикаш лелош бу гай хьагуш. Ткъа цундела, хӀун олуш цунах ала, ша вай нормальный адам дуй, нормальный адаме диллича, масала, муьлххачу воккхачу саге хеттича, я нормальный болуш волу аса адамига хеттича, ну, товш дац кхуза, масала. ТӀаккха и ша хӀинца вай, муха цунах, вай хӀума ма да, хьашт долчу хенахь аса а юкъа кепка, масалан, бан вай. Хьашт долчу хенахь аса а юкъа, ну, цунах, масалан, мал болчу араваьлла стройкехь болх беш ву хьо, масалан. Я, масалан, цунах садоӀа вахана хьо. То есть оьшуш ю хьуна иза, масалан, бан вай. Проблема яц иза, масалан. Даже цхьана видео тӀехь йогӀун кепка, реза боцуш баран кепка вахийна бохуш мола. ТӀаккха, то есть, как бы, хьарам еш хӀума дац иза, просто ша, иза, масалан, когда у тебя есть выбор, ты можешь носить своё или чужое. Иза, эцу меттехь ду иза. ТӀаккха я, масалан, хьо, масалан, тезет вуьту хьо, масалан, я ца нахь зуда яьллачу вуьту хьо кепка йо, масалан. Товш дуй иза, масалан, бан аса. ТӀаккха ца хаьа суна, шу долчохь муха ду. Вуьшта, в общем, как бы цхьа муха олу цунах ала, нормальный нахана юкъахьа, товш дац иза. ТӀаккха, тем более, баккхийчу нахана хьалха товш дац иза. ТӀаккха вай, бусулба нах ду, бусулбачу нахана юкъахьа, бусулба нах ду аьлла къаста дезаш ду вай. Я, масалан, коьртахьа бусулбачу нах санна хӀума лело еза, я, масалан, хӀума ца лелош, хьайн, масалан, хьайн мешан царна дӀа лело веза. Ткъа обязательно кепка а йоьхна, цхьаболчеран и муха хуьлу, цхьаболчу кегийчу и кепка, муха олу цунах, повседневно хеча санна лелош хуьлу церан иза, масалан, бан. Кхетий? Иза ца хилча мага а ца мегаш. Ткъа цундела цуьнан меттан, пес лелае, масалан. Бусулба вуй къаьстар ву, муххале а, хьо даже Европехь хилча а, хьо Турцехь хилча, миччахь хилча а, хьо бусулба вуй къаста везаш ма ву хьо. Ткъа хьуна проблемаш хилар кхераш хилла, дӀаеккхача ваьлла кхуза, всё. А так, оьшуш елахь, хьашт делахь лелийша йиш ю. Цхьа хьукм, масалан, хьукма, цхьа шариатский хьукм хила, цхьа конкретно иза, керстанийн хӀума хила деза. Керстанийн хӀума хила деза. Тахана, масалан, керстанийн хӀума ду аьллачуьра уже даьлла иза, масалан, и кепка лелийра, масалан, бан аса. ТӀаккха, и тахана цхьа хьукм ала йиш яц цхьа. Цхьана хенахь, может быть, 40 шо хьалха, масалан, кепка уподобление хила хир ю керстанахана. Тахана уже уподобление яц кхуза, масалан. Иштта хьал ду, нама костюм ю хӀинца, оцу хӀулле пиджак костюм. Иза цхьа 20 шо хьалха, может быть, керстанах бен ца лелош хила мега иза, тахана уже массанахь юкъе яьржина, массанахь, то есть рабочий меттигашкахь, массо меттехь яьржина. Цундела хьукма иштта ду цу хьолехь. Духар царна дерг, как бы атта ду цунах, хьо цхьа уподобление ца хилчахьана иза хьарам ю аьлла, цхьа ала йиш яц вай, муха дийцича, валлаху аӀлам. Абу Халид. Ва алейкум салам. Муха? Хаттар дан мегий? Мегадайра. Хьоьга ца дайта, хьоьга дайта ду хаттар. Всё. Ахи, хьо верзан, хьажан. Милохча. Ислам. Къилбет, къилбет, хьо верзан хьо. И Ӏадат ду са, хьо верзан, оле, телефон чу масар, Хьо верзан, обычно, дойни хьоьга олу-кх. Ахи, хӀинца ламазехь, хьалха вала билгалдинера, диц хӀокху юха а цхьа ойланаш еш, цхьа кего ду лоху коьртачо. Ламазехь, хӀинца хьо рукуӀе вахана, юха сужуде вахана, юха шина сужуде вахана, юха сужуд дина, юха хьалавоьду хан момент, эц меттехь. Охьахиъна хьалавахча, я вуьйцу лаьттачехь хьалавахча, гӀоле мила гӀо мел ду цу шинна? ГӀоле саца сеца хьалавахча гӀоле ду-кх, цхьа шеко яц цу тӀехь. Саца, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла иза. Ткъа цхьаболу Ӏеламнаха иштта типа воккхачу стагана ду аьлла цхьаболчара, уьш цига цхьа саца веза аьлла, обязательно хӀума дац, истирохьат олу цунах. То есть, как бы, и вахьа хайна, дӀатара а велла, цул тӀе хьалагӀаттар бо я сужудера хьалавоьдучу хенахь. ХӀа, ну, цхьа пауза, секунд. Да, да, и вот и секунд еш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яра гӀолехь ду-кх иза. Я еза аьлла цхьа конкретно билгал хӀума дац цу хьокъехь де. А, всё, кхетта, Алла реза хуьлда. Хьажа, шолгӀа, хӀара, и тахана бен кхиар дац суна, субханаллахӀ, и цхьа Йемен царна цхьа вистхуьлуш хьош хенахь. И Къуръанна ворхӀ къираат ло элира цо. ХӀаъ, 10 ду уьш. 10 ду уьш даже, дуй? ВорхӀ цхьана некъа тӀе йолу, ШатӀиби некъа тӀе йолу ворхӀ ду уьш. Дуррат некъа тӀе йолу кхин кхоъ ду уьш. Всего 10 ду-кх уьш, как бы достоверное. Мутаватир эр дуй вай цунах? Мутаватир, дуккха некъаш царна хьадеана долу. Уьш дуккха некъаш царна ца деана, йиъ къираат ю. Всего 10 ю уьш. Йиъ, как бы, хӀун олу цунах, шаз олу цунах, как бы, цхьана-шина некъа тӀе йолу еана. Вуьшта дуккха некъаш тӀе йолу, дуккха сахьабаш хьаеана, 10 къираат ю. Ва цара лелош, элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вукху заманахь, сахьабашна заманахь цара доьшуш хилла агӀо ю иштта. Ю дера, ахи, ю дера. И муха ду хаьий хьуна? И муха ду хаьий хьуна? Ас масал дала догӀу цхьа дика масал. ХӀинца, масалан, хьо нохчи ву, масалан, да? ТӀаккха хӀинца, ахь хьайн маттахь, масалан, деш къамел ду, цул тӀаьхьа аьккхи вогӀу хьо волче. Юха хуландо вогӀу хьо волче, чӀебарло вогӀу хьо волче, гӀалгӀи вогӀу хьо волче, масалан. Хьо обычно мотт буьйцуш ву, церан шайн диалект ю, масалан, да? ТӀаккха и, ну, халахетам мега царна, цериг диалект ала, масалан, бац. Вуьшта, масалан, и хӀинца муха хир дара, хӀинца нохчий, гӀалгӀи мотт муха хир бара? ЦаӀ ма буй, и мотт ша цаӀ бу, ну, дешнаш ду-кх жима, разный дешнаш ду, къамелаш хьокъехь, цхьа жима къамел дечу хенахь, жима тайп-тайпана ду. И ду-кх цигахь дерг, ахи. И ду-кх цигахь дерг. Масалан, къурайшича или Делан Элчан мотта, масалан, «Вад-духьа вал-лайли иза сажа» олу, масалан, цара. «Вад-духьа» олу цара. ДӀо, масалан, дехьа, хӀордистехь болуш болу Ӏарбош, масалан, цара «Вад-духье» олу, масалан. Кхетий? То есть, цхьа акцент ю-кх иза. «Вад-духье, вал-лайли иза саже», масалан. ТӀаккха дукхачу хьолахьа, оцу къирааташкахь еана йолу башхалла юй, иза и акцент ю, акцент ю, дукхачу хьолахь еана. ХӀинца Ӏарбойн диалект ю-кх, масалан, шорта диалект ма ю Ӏарбошийн. ТӀаккха и Къуръан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Унзила Ӏалайял Къуръану Ӏала сабӀати ахьруфин», аьлла цо, шена сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан вахьдорсийна ворхӀ элп тӀехь аьлла. ВорхӀ элп тӀехь аьлла цо. И Ӏеламнаха дуьйцучу хенахь, и элп муьлха дерг ду, диалект ю цо юьйцуш ерг. Я, масалан, разный дешнаш ду цо дуьйцуш дерг. Аьлла разногласие ю, но дукхах дерг и диалекташ санна гӀуьртина хуьлуш ду иза. Ткъа, масалан, иза Делан Элчан ша Къуръан дуй, Делан Элчан Къуръанна иза цхьа как чудо хилла ду. То есть Делан Элчанна деана хилла долу Ӏаламат дуй, иза элча ву аьлла, иза Къуръан ду. Хьуна ма хаара. Масалан, хӀора элчанна а шен Ӏаламаташ хилла. Масалан, Муса сихьр даьржина долчу хенахь веана, Мусай посох хилла, масалан, превращаться деш. Кхетий хьо? То есть сихьр даьржина долчу меттехь царна дуьхьал догӀуш, царел чӀогӀа долуш Ӏаламат делла-кх цунна Дала, масалан. Масалан, Ӏийса пайхамара лор дарба даьржинчу хенахь веана, Ӏийса пайхамарна АллахӀ Дала лор дарба делла. Лор дарба делла, цо велларг гӀаттийна меттиг ю хьуна ма хаара. ТӀаккха цунаха и Делан Элчанна Ӏаламата, иза элча хилар Ӏаламата, иза Къуръан ду. Ткъа цундела оцу Ӏаламат юкъе догӀуш ду и Къуръанна массо а Ӏарбой маттахь дуьрсина хилар. ТӀаккха хӀун до, масалан, хьан вогӀу хӀинца, прикинь, хьан вогӀу цхьа гӀалгӀа. И хьуна гӀалгӀай мотт ца хаьа, хьуна церан диалект хууш яц, массарна хууш ду хьо къурайши вуй, масалан. ТӀаккха хьан тӀе вогӀу, хьан тӀе ма веанехьа, цо олу-кх, масалан, хьайна дуьрсина долу Къуръанах цхьа жима деша суна олий. Ткъа Делан Элчано, ойла е, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, цунна маттахь дӀадоьшу-кх иза. Кхетий, мисрийца тӀевеача муха дара Делан Элчанна? Египтехь хьан вогӀу, хьан веача, цунна маттахь дӀадоьшу цо иза. Иза массарна хууш ду Делан Элчанна цунна мотт ца хаьа, я цунна диалект цунна ца хаьа, я цо диалектица Делан Элчанна Мединатехь, Меккехь доьшуш йоций, масалан. И иза как бы дополнительное чудо хилла ду иза. Делан Элчано церан маттахь и дешар дуй. ТӀаккха и сецца ду иза. Делан Элчано дешна а ду иза. Даже иза хьабаьхкина болу нахана, цу маттахь деша а дуьйши дӀабохуьйтуш хилла. ТӀаккха, соответственно, цара хӀун до? Цара шайна Делан Элчано хьа ма даларе дӀа ма лой и Къуръан. Кхетий хьо? Масалан, «والضحى والليل إذا سجى» аьлла дӀа ма лой цара и, масалан. Кхетий хьо? ТӀаккха шайн диалектехь иштта дисина ду уьш. То есть и диалекташ иштта дисина ю. ТӀаккха и диалекташ уже гӀарайевлла йолаелла, тӀаккха хӀора, масалан, Ӏабдулла ибн МасӀудо шен диалектица, шена Делан Элчано ма хьеххара доьшуш хилла, вукхо шена ма хьеххара доьшуш хилла, тӀаккха царна юкъахь цхьа мелла къовсам баьлла-кх. Мелла къовсам Ӏумарс цхьа Ӏуза даже лаг тӀе лаьцна цхьаъ хьавалийна хьуна, хан ма хаьа дийцар, масалан, Делан Элчанна тӀе ван, окхо ахь суна ма дешшара доьшуш дац хьуна и Къуръан аьлла. Кхетий хьо, хьан лаг тӀе лаьцна хьавалийна, хьаваьлча Ӏумар, хьан дешийтан цуьнга аьлла, дӀахийца иза аьлла. ТӀаккха цо хьадешна, тӀаккха Ӏумар ахь хьадеша аьлла, цуьнга дӀадешна, иштта а дуьсна шена, иштта а дуьсна шена иза аьлла цо. То есть ахьа а нийса ба, ахьа а нийса ба аьлла. ТӀаккха Делан Элчано мукъарло йина цу шинне къираатан, масалан. ТӀаккха цхьаъ иза ду шолгӀа, и Абу Бакр заманехьа, я Ӏусман заманехьа, Ӏусманца дина иза, окончательно. Ӏусман заманехьа и сахьабашна юкъахь мелла къовсамаш буьйлабелла, и къирааташ дикагӀа мила ю бохуш дуй, цӀенагӀа мила ю, хазагӀа мила ю и так далее, суна иштта дешна, суна иштта дешна бохуш, дийца доладелча, цо хӀун дина, сахьабаш вовшах тоьхна, вай къурайшийн маттехь сацор ду аьлла Къуръан. Къурайшийн маттехь сацор ду вай аьлла. И, общепринятый должен быть, да? Да, къурайшийн мотт бу, центральный мотт бу, къурайшийн мотт. Кхетий хьо? Ӏарбошна юкъахь центральный мотт, самый цӀена тайпа лоруш, къурайшийн тайпа лоруш ду, Ӏумар ма хаьара Делан Элчан тайпа. ТӀаккха цу маттахь сацор ду вай аьлла, цу маттахь дуьрсина а ду иза, Делан Элчано дукхагӀа дешна долу Къуръан цу маттахь дешна а ду. ТӀаккха цундела вай цу маттахь сацор ду аьлла, Ӏумарса, вай Ӏусманса, и цу маттахь саца а дина, как бы цу тӀехь тӀадам хӀоттабина. Вуьш дӀадаха аьлла, вуьш дӀа а дахийтина. То есть вуьш язйина долу меттигаш вуьш дӀадаха аьлла, дӀа а дахийтина. ТӀаккха цхьаболчара цо дахьийтина долу мусхьафаш дуй, цо хӀора вилаяте мусхьафаш ма дахьийтиний, Ӏусманса напечатать дина, имеется в виду вовшах тоьхна. ТӀаккха цо дахьийтина долу мусхьафаш, и хӀора пачхьалкхан шен къираатца дахьийтина хилла аьлла а деана. Кхетий хьо, масалан, Шами цхьаъ, Мисри цхьаъ, тӀаккха иштта цо дӀасадахьийтина йолу меттигаш, до севере цхьаъ, цо дахьийтина долу къирааташ, оцу къираат тӀехь хилла аьлла а деана иза. Но муха а делахь, и къирааташ еана ю, сецца ю, Ӏеламнаха передавать еш ю, даже тахана а цхьайолу пачхьалкхашкахь, масалан, Варш къираата, африканский полуостров тӀехь полностью Варш къираат ю, масалан, база Мароккехь, Алжирехь, кхечанхьа, масалан, хьалха Египтехь хилла, хӀинца Египтера жима кӀезигъелла иза. Вот, иштта хьал ду-кх цу къирааташах лаьцна, доцца дийцича. Джазакаллаху хайран. Ва джазак. Со тӀаьхьа тема. Набахти чу валлалц суна ца хаьара. Бакъале, сан бехк бу. Бехк болуш ма дац. Къираъат жуьйма хаьара суна, просто мел башхалла хӀун ду, ма хӀун ду ца хаьара. Абу Халид, иштта хаттар дина гӀо со, тахьакум вопрос дац. Окху важа юханехьа телефон тӀе, вукху телефон тӀе хезаш дац, кхечу телефон тӀе чу ваьлла со Telegram. Галиккхай вай Telegram, галиккхай. Иккхан, юханехьа галиккхан. Обновить делалц иштта хир ду бахара цара. Хьолар цунах. И тахьакум ас хӀинца сян хаттийца делар со иза. ХӀинца кхузахь со волчаьрца ваша ву иза, цунна хӀун дина? ХӀинца и керстаг вацара. Цунна нах гулбеш, цо цхьа листовкаш дели, и листовкаш даржа а деш, цунна суьде гӀо бохуш тӀаккха. Цунна иштта объяснять динера, иштта иза мегаш дац, иза керстанал ду, дин чуьра аравоккхуш хӀума ду. Цунна шайна а хаьаш дара иза тӀаккха. Къийса а велли, иштта цхьа довод ялеш, цхьа хӀума дацара цунна, но къийсалуш вара иза, цхьа несправедливость хилча шен мегаш ду, цунна иштта тӀе ваха мегаш бохуш. ХӀинца, масалан, саг цига хӀинца ваханехь, керстанал хеташ цхьа. Иза цо хӀинца цига вахана волу саг ву, тоба дан дезаш дуй цига? Иштта дин чуьра аравала мегаш хьал дуй цунна? Ал. Талла деза иза, хьайн лаьа боцчу язъе, талла теллина, хьожур ву аша, иншааллахӀ. Иза, йо, окхо, милара иза, Абу Хьарис, хезаш ву йо? О, хезна, хезна. Яра, иза, хӀун олу цунах, къираъаташ хьахдича цхьа истори дагеанера суна. До цхьа оза, Египтехьа, до начале деша араваьллачу хенахь ду-кх иза, 2010, 11, 2012 де ца хаьа суна. ТӀаккха сан Къуръан Ӏамош, Къуръан эца вахана со, Дарус-Салам дагайогӀу? Хьай саби хьеркъаз. ТӀаккха цига Къуръан эца вахана со, Къуръан эцна со, хьавеана со. ДӀахьавеана, Къуръан деша волавелла со, деша волавелла, цхьа тамашийна хета-кх суна, цхьа ошибкаш йолуш санна хета-кх суна. ТӀаккха, делахь, хӀара хӀун ду техьа аьлла, юха дӀадоьшу ас, кхин а дӀадоьшу ас, юха а цхьа тамашийна, цхьа кхин дешнаш ду-кх сайна, хууш дерг доьшуш ма ву со. ТӀаккха, делахь, хӀара лар тӀехь ма дац, я ошибка яьккхина техьа цара кху Къуръан тӀе, дӀахьаьжча, ца хьаьжча, Азхаро язйина вроде печать тоьхна, проверенный ду. ТӀаккха, короче, юха вахана-кх со, дац. Юха вахана-кх со, короче, хӀара боккха пала бу шуна, хӀара аш, ошибкаш йолуш Къуръан ду шуна, аш дуркаш аьлла. Юха вахана со дӀадала, короче. ТӀаккха дӀакхаьчча, короче, вукхара цхьа буьйхьа хьа ца лоцу йо, дац. ХӀара ворш Къуръан ма ду бо. Ворш хилла ас эццаг. Кхин Къуръан хилла ас эццаг. Ворш Къуръан хилла ас эццаг. Хьафса доцуш. Вай доьшуш дерг Хьафс ма дуй. ТӀаккха ворш Къуръан эцна вахана хилла со, тӀаккха со цецваьлла, короче, тӀаккха отметить дина ас цхьадолу гӀалаташ. Кхечу Къуръанашца сан проверить дина. Отметить дина вахана, короче, вукхара цхьа буьйхьа приход вийса. Я, да, вот здесь, хӀара ворш ма ду. Ну, иза ца девзаш меттехь, даже Ӏелимаш наха, иштта билгал дан деза олий, тӀаьхьахӀиттина болу нах буй, цаьрга иштта кхечу къираат царна доьшуш ву шуна, иштта ду шуна аьлла, масала, замечанеш ца яйта, билгал дан деза олий, масала, кхечу къираат царна доьшуш хилча. ТӀаккха ца кхечу нах хилча, цара хьо царна такфир дийр ма ду, яра кхин Къуръан доьшуш ву, яра цхьа ву био ваха бист волча, тара ду шен Къуръан долуш аьлла. Да. Цунах, ну, алхьамдулиллахӀ, жим-жим даьржаш ду иза, вай цӀахь а даьржа, суна тӀе Ингушетехь а ву моьтту суна цхьаъ ши къираат хууш. Даже нохчашна юкъахь а ву моьтту суна цхьаъ ши къираат хууш. Вуьшта. ХӀа? Вайна оьшуш дуй? Вайна оьшуш ду дера-кх иза, массарна а оьшуш ду. Ӏилма ду-кх иза. Ну да, если цхьаъ марзделла хилча-м, дитар гӀоли ду иза, муха дийцча. Вуьшта как Ӏилма ду-кх иза. Ӏилма ду-кх иза. ШарӀан Ӏилма ду иза. ТӀаккха цу юкъахь муха ду хаьий, цхьа къирааташкахь тафсирш ду, масалан. ХӀинца, масалан, цхьадолу вай къираатехь, например, ламастумун ниса деана, масалан, ламастумун ниса. Масалан, кхечу къирааташкахь ламастумун ниса деана. Цушний маьӀна жима тайп-тайпана ду. То есть цу нову маьӀна ло хьуна цо. Кхин маьӀна ца ло цо, но нову маьӀна ло хьуна цо, дополнительный маьӀна. Тафсиршкахь Ӏелимаш наха использовать деш ду и къирааташ. То есть къираата наилучший тафсир лоруш ю. Къираата наилучший тафсир лоруш ю. Да, цунаха тафсир ду иза, как бы, Делан Элчано дитина Ӏилма ду иза. ТӀаккха вуьшта, масалан, вайн юкъахь цхьа вай къомехьа цхьа къираат яржа а яржина, лаьтташ хилча, обязательно цхьа кхин къираат внедрять ян еза бохург дац иза, как бы. Но Ӏилма ду-кх иза, да, Къуръан Ӏилма ду-кх иза. Шен нахана юкъахь лелаш хӀара ца долу хӀума ша нислуьйтуш тец ма довлалаш аьлла, иштта Ӏамда. Да, Ӏамда иза хаийта, масалан, нахе керстаналла ца дайта, масалан, цхьа санна волу цхьа Делан мостагӀчо, цхьа атеисто хьа а веана, шу, короче, тайп-тайпана Къуръанаш ма ду бохур ма дай, кхета? Цунаха иштта Ӏилма ду-кх, шарӀан Ӏилма ду-кх иза, валлаху аӀлам. Давай, тахана и сон цо и малики аьлла, и иза аьлла, и хӀума ца хила, аса кхечу меттехь хила, аса ара вахтан бу. Да, иза малики йовмиддин деана ду, иза малики йовмиддин, дукха йолу къирааташкахь деана ду, малики йовмиддин. ТӀаккха вообще цхьа Хьамзати къирааташкахьа, ихдина зиратал мустакъим, зиратал лазина анъамта алейхим. Уггар доккхунаг и дара суна хезарг. То есть сод меттан, зай цхьаьна эдеш, зира олу цунах, сод ди, зод ди, зай цхьаьна эдина, перемешанный, зирата олу цунах. Хьамза къираат олу ма цунах. ХӀа, Хьамзат къираат ю иза, хӀа. Зиратал лазина анъамта алейхим олу цара. ТӀехьа дом тухуш. ТӀаккха иша меттанаш ду-кх уьш, Ӏарбо меттанаш ду-кх уьш. Ӏарбо маттахь деана ду иза, и содах, и зо алар Ӏарбо маттахь деана ду. ТӀаккха иштта Ӏилма ду-кх иза, Къуръан Ӏилма ду-кх иза. Церцо кхаваса. Ма дац хуьлуш ву. Египте цхьа ши-кхо шо дехча, тӀаьхьа кхуьур ву тюрьма чохь. Къираат бе тюрьма чохь кхин ма яцара, Ӏамо тайпа. Тюрьма чу ма кхачийта, а? Сайн дахарехь бан деза, къираат Ӏамор ю аьлла дагахь дацара. Абу Халид, хаттар дара сан. ХӀинца примерно вай нохчашна юкъахь хууш ду-кх вайн вахар, стаг зуда ялар яхча хилча. Цхьа Ӏарбош санна иштта цхьа мукъабала ца гӀуллакх, типа, Мухьаммад Сани. ТӀаккха и йоӀ муха йойза еза, хӀу информаци хӀума муха яккха еза. Вай нохчашна юкъахь бахьана ас. Хьарамный общение ца хилийта цунах. Арабаш санна цхьа никахь тайпа первый хӀума деш бая, и вай ца хилча. Ой, Ӏарбой, масалан, Ӏарбоши, как бы цхьа мода цара цхьа, типа никахь деша а доьши, цхьа ах шарахь, как бы, бовзийтах цара гӀовшах, как бы. То есть общаться деш, цхьа иштта цхьа хӀума ду-кх церан, Ӏадат ду-кх церан. Как бы, свадьба ца йо цара, свадьба через год, через полгода, ну, шайн договориться даре хьаьжжина. Вуьшта, масалан, ша иза, как бы, цхьа Делан Элчан суннатехь деана ма дац, и никахь дан а дина, никахь дан а дина, зуда дӀа ца йогӀуьйтуш лелош долу деана дац Делан Элчан суннатехь. ТӀаккха никахь динчул тӀаьхьа, да, цхьа хан гӀотто йиш ю церан шайн лаам, масалан, бутт, там, не знаю, кӀира, ши кӀира, кхо кӀира, там, дика довзийта а гӀовшах, масалан, общаться дайта. Иза шайн лаам дан йиш ю церан, иза, как бы, йорс яллалц, масалан. И йорс яллалца маре яхана лоруш ма яц и динехь. И зуда йорс яллалца маре яхана лоруш яц динехь. И, масалан, цара дикахь даже дешнехь а, никахь цара дешнехь а, и, масалан, иза йорс яллалца, то есть иза йорс яллалца, иза маре яхана лоруш яц зуда. То есть, цхьа, да, полноценно долахь лоруш яц иза, даже цушний и гӀуллакх ца хилла дӀасадолахь а, иза марехь хилла лоруш а яц. Масалан, бах вай, никахь дешна хиллехь а. Ткъа иштта хьал ду цигахь. Цундела, ну, ша, и никахь в основе Делан Элчан суннатехь деанарг, иза цхьазза, шозза, кхузза свидание гӀо, Делан Элчано гӀо, гӀа а гӀой, вист а хила, хьажа а хьажа, цул тӀаьхьа хьо реза хилла хьаялор ю аьлла, аьлла ду иза. То есть, как бы, иза суннатехь деанарг иза ду. Кхетий? ТӀаккха, масалан, вуьшта, ахь ма-аллара, масалан, тахана хьо обязательно цӀа ваха веза аьлла, хьал ма дац, масалан, муха дийча. ТӀаккха тахана вай Ӏадат юкъахь, вай нохчашна юкъахь лелаш долу хӀуманна царний далаш дерг дийр ду-кх ахь. То есть хьарам дозанаш ца хедош, Делан дозанаш ца хедош. Масалан, уединяться ца деш, свидание еш хилахь, масалан, цуьнан царний цхьаъ хир волуш, хьоьца цхьаъ хир волуш, масалан, бах вай. Нана хилла, йиша хилла. ТӀаккха, и, масалан, вистхила йиш ю хьайн хьашт долчул. ТӀаккха. Ну, тӀаккха махрам ца хилча, нана, йиша махрам ма ца хуьлу цунах, тӀаккха. Ну, махрам хила ма ца хуьлу цунах, но уединение ма ца хуьлу хьан иза. Махрам ма ца хуьлу иза. Махрам обязательно шарт ма яц, свидание вочу хьан цо махрам хила веза аьлла цигахь. Кхетий? То есть условие ма яц и цигахь, цунна обязательно, цунна вешин хьалха свидание еза аьлла, хӀума дац цигахь деана. Кхетий? ТӀаккха, тем более там хорошо, да, хьайн Ӏадат царний муха дийр ду ахь иза, масалан, бах аса. Это задайся вопросом. Нереально хӀума ду иза, муха дийча. Ну да, вообще. Араваккхар ма ву, да. Да. Ну да, иштта ду-кх иза, тамашийна ду-кх иза. Цундела, да, вай къоман юкъахь лелаш долуш, дан йиш йолуш, тӀаккха, и Делан доза хедош доцуш эр ду-кх вай. Делан доза хедош доцуш, хӀума дичхьана, кхачам бу цунах дуй. ТӀаккха, масалан, цуьнан нана хуьлу я хьан нана хуьлу, масалан. То есть и доза, и махрам хилар цуьнан доза хӀун ду, хьо тӀехвуьйлур воцуш, ахь сов къамел дийр доцуш, оьхьазвийр воцуш хӀума ма дай иза. Кхетий? А цуьнан нанин хьалха, я хьайн нанин хьалха а вийр ма вац, я оьхьазвийр вац, я сов дешнаш эр дац, масалан, бах аса. А цундела, но уединение ца хуьлу хьан, то есть ша ца вуьсу хьо цигахь. Иштта хьал ду-кх, баракаллаху фик. Ва фик. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Адам ладугӀуш дай? Адам ладугӀуш дац. Оп, цхьа вопрос дара. Иши? Да. Собар де, цхьа минута. Афендам, мичахь ву дийца лучу? Хаттар дити. Так. Ну что у нас вопрос? Собар де. Давай, бисмилла. А если два человека друг другу по таману что-то сказали, каково наказание Аллаха тому, кто его нарушит? Да и вообще, если человеку доверили аманат, а он его нарушил. Начало мо элира, хьа? Ши стаго аманат дина, вовшийн цхьа аманат дина, цхьа дийцина. И хӀун наказание ю бакъ и аманат дохийначун? юьйцу наказание бу Аллахьан гергахь. Аллахьан гергахь наказание хир ю иза, даккхийчарах къа лоруш ду иза, мунафикъ сифатах сифат лоруш а ду иза, Делан Элчано мунафикъ сифатах сифат ду иза аьлла, шен дош дохадар, масалан. Ша деш долу дош дохадар. Дала Къуръан чохь хьахадина ду иза, бусулбанийн сифат дуьйцучу хенахь, сийлахьчу Аллахь Дала амар дина ду иза, «Авфу бил Ӏухуд» аьлла. Шайн делла долу дош, делла долу аманат кхочушде аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь «Ва аддул аманати ила ахлиха» аьлла. Иза шайн аманата кхочушдеш хила аьлла, аманат кхочушдеш хила аьлла, приказ ду и дина. ТӀаккха иза нарушать дар мунафикъ сифатах сифат ду. ТӀаккха цунах цхьа отдельно кхин, цхьа именно шен дош или аманат нарушить динчун яр хир ду аьлла цхьа билгал даг ца догӀу суна хьадис дар дацара. Амма и даккхийчарах къа ду иза, мунафикъ сифатах сифат а ду иза. Валлаху аӀлам. Ну, что, адам? Сабар де ваха. Ну, валло кху бо. ХӀун лерца, дов даьллерца. Валлахи, ахна успокаиваться дан ца до. Ассаламу алейкум, сан хаттар иштта дара. Нохчийн матте гочдина Къуръан ду тхан чохь боху, Ӏарбу матта деша ца хаьа суна. И нохчийн маттахь дег дешча ял хир юй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. До Къуръан Ӏарбу маттахь деша Ӏамо деза. Къуръан Ӏарбу маттахь деша Ӏамо деза. Иза Ӏамда. Цхьа кӀира хан ца еза. ТӀаккха Къуръан деша ца хууш бусулба саг хуьлийла дац, хуьлийла дац, я иштта Ӏайла дац, Къуръан деша ца хууш. ТӀаккха вуьшта Къуръан Ӏарбу маттахь ца доьшуш, нохчийн маттахь дешча хьуна цунах Къуръан маьӀна муха хуьлу, Къуръан маьӀна тӀехь ойла яр, я, как бы, тафсир дешар санна ял хир ю хьуна, Ӏилма Ӏамадар санна ял хир ю хьуна, амма Къуръан деш санна ял хир яц хьуна. Делан Элчано дийцина долу хьадис дарий, алиф, лам, мим хьарф дац шуна, алиф хьарф ду шуна, лам хьарф ду шуна, мим хьарф ду шуна бохуш долу. И хӀора хьарпанаха 10 ял дӀаяздеш ю шуна бохуш долу хьадис, иза Ӏарбу маттахь деша дезаш ду. Ӏарбу маттахь дешча бен и ял ца хуьлу. Ша Ӏарбу маттахь хилча бен цунна иштта лерам бац, масалан. Кхин маттахь иза хилча, иза жайна лоруш ду. Иза жайна лоруш ду, тафсир лоруш ду, жайна лоруш ду. Цундела мусхьаф Ӏарбу маттахь дерг, иза и хьурмат дерг иза ду. ТӀаккха деша дезаш дерг иза ду. ТӀаккха ламаз керахь доцуш, керла ца лаца йиш йоцуш дерг иза ду. ТӀаккха цу хьокъехь деана ду иза. Валлаху аӀлам. Борш, борш, нахана фильтр яц кху чохь боху. Так. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Къуръан хьаэца мегаш дуй, ламаз карахь доцуш? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дукха болу Ӏелимашна мага ца до Къуръан хьаэца, Къуръан керла лаца, ламаз карахь доцуш. Иштта Ӏелимашна юкъахь къовсам бу хьуна ма харий цу хьокъехь. Амма герга дерг муха дийча, и лардар гӀоли ду, хьан аьтту мел бу. Хьан аьтту мел бу гӀоли ду, тахана телефон чу, планшет чу, кхин ю, компьютер ю тахана, хьан ламаз карахь дац, телефон тӀе дешча хьан ваьлла ма вуй хьо иза, разногласие юкъа вучул. Цундела Къуръанна лерам хила безаш бу. Валлаху аӀлам. Ас бохуча, хьаэца мега бу, иза дер бараш. Да, иза ду-кх, разногласие ю цу хьокъехь. Разногласие ю, но муха дийча гӀоли дерг разногласие юкъара аравалар ду, валлаху аӀлам. Коран, намаз, сунна, пророк, саллаллаху, Аллах реза ма хилла среди вас лучшего и нет среди вас лучшего. Читайте Писание, бойтесь Аллаха, Сулим, если ты. Так. Ваха вочун дукха хьал ца оьхуш ду. Так, Абу Къудам ма вац вистхуьлуш. Абу Къудам пока связехь вац. Так, Саваш Ахмад. Са хай цунах. Хуу ду, посмотрим. Билгалдер ду, массарна билгалдер ду, иншаллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Марха даьсса шайна ба. Марха даьсса пока хан ца хилла, тхан цхьа сахьт ду кхин, Казбек. Шу долчарна хан хилла моьтту суна. Счётчик аьрру агӀо я аьтту агӀо ма дуй, муха, счётчик аьрру агӀо я аьтту агӀо бен ма юй, субханаллах, астагфируллах, алхьамдулиллах боху. ХӀун дина, хӀун дина, хӀун дина? Ца кхийтира ван ахь аьллачох. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Тамам. Кошерный жижигах лаьцна дерг эр дарий? Сенаха? Кошерный жижиг дац, да, мегий бохуш. ХӀун жижиг ду и, да, кошерный? Жуьгтийн производство, ну, цара лелош, цара. Мегар ду, если оцу урс хьокхуш дуй хууш делахь цара. Шай динехь цара ларда олуш хазам хезна суна цара иза, именно жуьгташ, жижиг. Иза цара урс хьокхуш делахь мегар ду, да. Цхьа хаттар алар и цӀахь долчу Ӏедалан, допустим, цхьа стаг могуш воцуш велахь, цунна нахана зе-зулам деш волу стаг, цунна малх дӀахьайтар, цунна малх далар, цунна дохкар, и цхьа баьхна дерг дац. Хьан бара, хьан хета, дуьххьара ца хезира суна? ЦӀахь, Ӏедал коьртехь болу нах буй царна. Делахь билггал хьайна хууш делахь, царна дуй иза, мегар ду аьлла ца хета суна. Билггала цхьа Делан мостагӀчунна молха делахь, дарба дан цхьа хӀума делахь, цхьа накъосталла делахь, дан мегар дац иза билггала, билггал хьуна делахь, билггал дац, в общем, дохкийш йолуш ву любой чу веана сагана, масалан, боху ас. ТӀаккха вуьшта цхьа заказин цхьа хӀума делахь, масалан, цхьа Делан мостагӀчунна хьош делахь, цу тӀехь накъосталла дан йиш йолуш вац хьо, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Динчун хьукам, ну, зуламхочун гӀо дина хир ву-кх иза. Мел кӀезга а зуламхочун гӀо дина хир ву-кх иза. ДоӀа дийр ду вай кху чу. ТӀаккха, так. Хьо а, оккхуза, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Чу верза волуш вара со бо. Сайд-Ӏали, вайиш йолуш вац хьо, ваций? Кхайкхина ву. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Мичахь кхайкхина ву, ма ала ма ца аьлла. Соьга аьлла ма дац, суна хууш ма дац. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Так, таравихьехь имам тӀехьа телефон тӀера Къуръан деша мегий боху с русским переводом, чтобы лучше понимать и больше сосредоточенно. Ва алейкум салам. Жайн дешаш, ма ца гӀора ламазехь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша аслангахьа терхьа хьо латта веш ву, ладогӀа деш ву, Къуръаниг ладогӀа деш ву. Цун тафсир деша деш вац. ТӀаккха, как бы, гӀазкхи маттахь дика тафсир ма дуй, как бы, хӀета, толкование ма ю иза. ТӀаккха иза Къуръан дац. Вуьшта Къуръанна, масалан, цхьа отвлекаться деш, цхьа ойланаш юхаерзе, масалан, телефон тӀера, цунна тӀехь следить деш, или, масалан, мусхьаф тӀера цунна тӀехь следить деш, иштта хьажа мегий аьлла, цу тӀехь Ӏелимнаша цхьаболчара магадо иза, типа, цхьа иштта муха цунах пайда дукхах хилийта ду да, суда олий. Ну, Къуръан ма дуй иза, муха дийча. ТӀаккха, амма ша ламазехь, «Къуму лиллахи къанитин» аьлла вайга. Ламаз вай Аллахьна хьалха дӀагӀитта дезаш ду. Меттах ца дуьйлуш, дӀагӀитта дезаш ду. Далла тӀе ойла яхийта, дӀагӀитта дезаш ду. ДӀагӀитта латта везаш ву. ТӀаккха цундела телефон я кхин я хьо движенеш ян еза, хьалаяккха еза, вайилла еза, чу хьажа веза, тӀаккха хьо имамега ладогӀа дезаш ву. Ша аслангахь имамега ладогӀа дезаш ву. Валлаху аӀлам. ТӀаккха и дӀаделира. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ. Мо хаза хӀу бохуша. Короче, шен берий, дас шен берана йиллийтина наследство яра бах. Оцу урс хилла, жим деза дац, но да, что-то дорогое было. И после этого шен берий да дӀакхелхина боху, но и цо йитина наследство, цхьа под завалом йисна те бомбанаш тоьхна цхьана. Ша цунах ответственный юй боху, ша вернуть, возместить езий боху шен беран. Бомбанаш тоьхна кӀелгӀан йолчунах цо возместить мо йийр ю иза? ХӀун аьлла еза цо иза? Цунна керахь долуш хӀума ма дац цигахь. Муд, аманат муду, аманат муду, масалан, бери даьхни аманат ду. И аманат хьан бахьана долуш, хьох бахьана долуш иза дайнехьа, хьоьгара ледарло йолуш иза дайнехьа, масалан, тӀаккха жоп дала деза хьан цунах. Если иза хьоьгара ледарло яьлла а доцуш, масалан, лачкъийна иза, я, масалан, бомбанаш тоьхна а ма аллара, я, масалан, машен авари ешна дайна иза. Иштта меттехьа цунах жоп дала дезаш дац, валлаху аӀлам. Аренца межиг чохь гина суна боху терхьа долуша, хьуна уллера цхьаверг имаман тӀаьхьий сурат доьшуш хуьлу телефон чу, мегаш ду иза. Ну, и дукха цхьаболу Ӏеламнаха магадина бохуш дерг дац, телефон тӀе хьош я мусхьаф тӀе хьош, цхьа ойланаш сецча вацахь, масалан, цхьа ламазехь, масалан, цхьа дукха гена дӀавоьдуш, цхьа хьал далехь, тӀаккха синтем ца хуьлахь, масалан, иштта меттехь, мега аьлча, магадо-кх цхьаболу Ӏеламнаха, валлаху аӀлам. Алло, тӀаккха вали хила там бац иштта телефон, например, цуьнан хӀинца, цуьнан маьӀна хууш дацахь, хӀинца хьалхавала имамо доьшуш долу суратан маьӀна хууш дацахь, цо шен ойланаш ларде, цуьнан тӀаьхьа дешар вали хила дуй, муха хила цуьнан. Делахь иза, муха дийча, адамийн юхадоьрзуш ду-кх иза, тахана ма хуьлу шен ойланаш сацехь хьажа, шен межигахь, лам, масалан, муха, цхьа хаза а ма ца хуьлу, меллиг телефонаш кира лаьцна лаьтташ хир ву, масалан, бац, 21 век, масалан, телефонаш кира лаьцна лаьтташ бу, масалан, ламазехь, масалан, бац. Имам гина хьуна, даже имам а, даже телефон кира лаьцна лаьтташ хир товш ца хуьлу. Телефон тӀера ца доьшу, мусхьаф тӀера дешар гӀоли ду, дешшал доьшуш хилча, соьга хаьттича. Мусхьаф тӀера дешар гӀоли ду иза. ТӀаккха мусхьаф кира лаьцна лаьтташ волу саги, телефон кира лаьцна лаьтташ волу саги, муха дийча башхалла ма хуьлий. Цундела и хӀума лардан деза. И хӀума лардан деза. ТӀаккха иза ламаз хьурмат деза ду, ламаз хьурмат деза ду. ТӀаккха и ламазехьа совнах хӀуманаш леладар, ламаз дохош хӀума ду. ТӀаккха тахана вайн ма хаари, хӀо цунах, движение шен еза, иштта хӀуманаш лелош хилча тӀаккха. ТӀаккха ма хуьлла иза, ма хуьлла иза ца дахьаш веза тӀаккха. Если хьан ма бахари цхьа илла-билла цхьа ойланаш ца сецча саг валехьа, цунна гӀоли хила мега иза, валлаху аӀлам. Мечеть из-за того, что я был один из славянских наружности, имам вёл лекцию на русском бо и казахском. Из-за одного меня бо. Так меня научили уважать все нации одинаково бо. Чего, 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 Карл? Я что-то пропустил где-то, да? Принял ислам, на что указала Библия, прочитали азан и дали имя мне Абу Хасан. Жил с вайнахами под одной крышей, делая вид, что не понимаю язык. Для себя узнал много интересного и продолжаю узнавать. О. Так, продолжение имя. Так. Ойла ца соц бо бахаш бидӀаташ. Юкъа ма даха бо. Тамам, борз дерез хила. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Зудчо шен юьхь гуш йоцуш, шуьйра хӀумаш йоьхна, Къуръан доьшуш видеош чу кхийса мега боху. Зудчо шен юьхь гуш йоцуш, шуьйра хӀумаш йоьхна, Къуръан доьшуш видеош чу кхийса мега боху. Хьанал агӀо интернет чу Къуръан даржо йиш юй церан? Иштта агӀо яа юй боху, елахь муха хир иза? Делахь, хьо зудчо шен видеош чу кхиссар, цхьана агӀор лар тӀехь ду аьлла ца хета суна, Ӏеламнаха мага ца до иза. Зуда шен чохь хила езаш ю, шен чохь саца езаш ю. ТӀаккха иштта ца даржадо Къуръан, масалан. Иштта даржош дац Къуръан. Я боьрша саго дича а даже товш ца хуьлу иза. Я боьрша саго дича а товш ца хуьлу, никто не говоря о женщине. Цундела хьанал агӀо лело еза. Хьанал агӀо лело еза, тахана ша зудчо го а гойтуша, видеош чу гӀиттар лар тӀехь дац, дин даржош ю ша бохуш дуй. ТӀаккха ша ца гӀиттош, даржо деза дин. ТӀаккха шен аз ца гӀиттош, даржо йиш йолуш ду Къуръан обязательно, цо ша доьшуш гӀиттой дезаш ду иза, масалан. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Цхьа хаттар дара сан. Мега дарий? Мега. Ламаз дешна, суна хезна, Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, шен белш яцар тӀе умматес дӀакъовлуш хилла бохуш. ХӀинца болу нах майка йохьу дой ламаз мегаш дуй иштта? Баракаллаху фик, ахи. Делан Элчано, алейхиссалам, хьадисехь аьлла ду иза, ламаз ма дойла аша белш тӀе тесна хӀума йолуш бен аьлла, белш дӀакъайлаяьхна йолуш бен аьлла. ТӀаккха и белш тӀе тесна йолу хӀума Ӏеламнахана юкъахьа разногласие ю иза, мел тоам, масалан, и майка тоьаш ю яц аьлла. белш долу чекхйолуш йолу дела, и тоьаш ю яц аьлла. И цигахьа цхьаболчара ма аьлла, и Делан Элчанна лууш дерг хӀун ду, то дегӀ гуш доцуш де бохург ду иза. То есть, цара муха хуьлу, цара белш тӀехула иштта цхьана агӀор хӀинца тахана ихьрам муха хуьлу, и ихьрам цхьана белш тӀехула хьалтосакх, иза тоам болуш ду иза, ламазан тоам болуш ду иза. Делан Элчано и, то есть, хьалхе гуш йоцуш, боьрша стагана, масалан, де аьлла, то есть шайн тӀе таса хӀума яа йолуш, тӀе хӀума а ца тосуш, ламазаш ма де аьлла, то есть, масалан, накха гуш болуш. Шортикаца мегаш дуй, гола а йохуш йолу? Муха? Шортик яц, шортик иза гола а йоьдуш йолу. Ша Ӏоврат дӀакъовлуш хила езаш ю, духар Ӏоврат дӀакъовлуш хила дезаш ду. То есть шортик елахь а, и шортика голаш дӀакъовлуш хила езаш ю. Масалан, база. ТӀаккха, и, масалан, майка а йохьна, шортик а йохьна, ламаз дар суна ца хаьа, и Далла хьалха дӀагӀуттуш ма вуй иза. Муха хир ду иза, масалан, майка а йохьна, шортик а йохьна, масалан, ламаз. Масалан, ба вай. Цундела иза товш доцуш дерг, товш Аллахьна хьалха муххале а товш дац шуна. Масалан, хьайн дена хьалха даже аравала а товш дац, майка, шортик а йохьна. Масалан, ба ас. Ткъа цунна Ну, и дуьйцуш со хьоьга. Ну, и дуьйцуш со хьоьга. ТӀаккха жоп луш ма вуй со. Ткъа цунаха, иза товш доцуш дерг Аллахьна хьалха муххале а товш дац иза. ТӀаккха сахьабашкара деанарг кхин куц ду, сахьабаш муххале а шайн уггар хаза долуш долу духар царна ламаз деш, Ибн Ӏаббасе леррина духар хилла олу, шен ламаз деш, масалан, тӀедугӀуш. Ткъа цундела, ламаз деш адам дӀакъовладала дезаш ду, адам дӀакъовладала дезаш ду, гӀиллакхехь хила дезаш ду, хаза хила дезаш ду. Ткъа майка а йохьна ламаз дар муха дийча товш дац иза. ТӀаккха шортик йохьна ламаз дар товш дац, и шортик муххале цхьа кхочуш яц хьама, гуле дӀакхочуш яц хьама. Иза вообще ламазан мегаш а яц, ламаз кхочуш а хир дац. И гола охьакхочула, и а дуй, оццул Аллахьна дуьхьал гӀоттуш ма вай адам. И боху, и доху, и Аллахьна хьалха гӀоттуш ма вуй. ТӀаккха иза мегаш ламаз кхочуш хир дуй цунна аьлча, то есть вообще ламаз засчитаться дийр дуй аьлча, засчитаться дийр ма дай цо. Нежелательно хӀуманаш ду, уьш Ӏеламнаха дийцина долу. ТӀаккха, масала, иза майки хьал иза ду, шортик хьал иза ду, валлаху аӀлам. Футболка йохьна мегий ламаз дан? Футболка йохьна мега, дукха тӀелетта ца хилчахьана. Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар дала бакъо ю вообще? ХӀаъ. Хаттар дара, доьзалхо дуьнен тӀе ваьллачул тӀаьхьа зудчунна, мархи баттахь и марха кхаба дӀамаца мел хан яьлча йолаелла еза, тӀаккха цул тӀаьхьа ламаз дан маца мел хан яьлча йолаелла еза. Мичахьара? ДӀахеда йогӀун хьо. Юха ала. Ламаз дан маца мел хан яьлча йолаелла еза иза, тӀаккха. ХӀун дича бахара Ӏахе? Юха ала. Доьзалхо дуьнен тӀе ваьлла йолуш йолу. ХӀа, хӀа, хӀа. Цунна мархи баттахь марха кхаба мел хан яьлча дӀайолаелла еза иза, тӀаккха и дисина долу марханаш цунна юха кхаба дезий, тӀаккха ламаз дан мел хан яьлча дӀайолаелла еза. Доьзалхо паргӀат яьлла йолу зудчунна, ламаза ша цӀан ма елла доло дезаш ду, марха ша цӀан ма елла ма кхаба дезаш ду. Ткъа и цӀан ялар цунна, хӀора зудчуьнга шен хьаьжжина хуьлу иза. То есть наггахь 40 дийне яхлуш хуьлу иза, наггахь 10 кӀира даьлча цӀан луш хуьлу иза. ТӀаккха и зудчунна ша цӀан ма еллехь хаа ма хаьа. Ткъа и зуда цӀан ма еллехь шен лийча а лийчина, ламаз доло деза цо, марха кхаба деза цо. ТӀаккха иза, оцу баттахь цӀан ца яла йиш йолуш ю иза, масалан, нийсса мархи бутт болабалале я, цунна иза хилла, масалан, иза паргӀат яьлла хиллехь. Ткъа цундела иза, хьоле хьаьжжина ду иза. То есть цигахь цхьа определённый срок яц, дино хӀоттийна, Ӏеламнаха аьлларг, уггар дукха яхлуш ерг 40 дийнахь яхло аьлла, аьлла Ӏеламнаха. Зуда юй, уггар дукха яхлуш ерг, уггар кӀезиг яхлуш ерг иза минотехь яхло, масалан. Цхьана сахьтехь яхло. ТӀаккха цундела иза зудчун хьоле хьаьжжина ду иза. Зудчун хьоле хьаьжжина ду. ТӀаккха ша цӀан ма еллехь шен ламаз дан деза, марха кхаба деза. Ламаз тӀедан ца деза цунна шен диснарш. Амма марха тӀекхаба деза цунна дисина долу марханаш, масалан. Мел болу бутт цунна буьсахь а, мел болу бутт тӀекхаба беза цунна, масалан. Важа ша тӀедалай дуй, важа мархи бутт тӀебалай, валлаху аӀлам. ХӀинца хьажалахьана, суна хезна, ши кӀира дуй, и ши кӀира дӀадаьллачул тӀаьхьа нагахь санна и цӀанлуш яцахь, и зудчун дерг иза и лазар дац, иза шен цамгар ю, цул тӀаьхьа ламаз дӀадоло деза аьлла. Масала, и иштта делахь, цул тӀаьхьа цо ламаз оццу хенахь дӀадолочу хенахь, юха марха иза дӀадоло дезий цуьнан, тӀаккха 40 де-буьйсанна нагахь санна цӀанлуш яц-кх. Цу хенахь 15 кӀира даьллачул тӀаьхьа ламаз дӀадолийна цо, юха марха иццу хенахь и 40 дийнахь буьйса и ца кхобуш ца хьош, марха дӀадоло дезий цуьнан? Шин кӀирнахь аьлларш суна ца бевза, бакъдерг аьлча. Иза 40 дийнахь аьлла иза. 40 дийнахь аьлла Ӏелимаш наха. 40 дийнахь цӀан ца лахь, тӀаккха уже лазар ду иза аьлла, лазар ду, тӀаккха шен лийча а лийча ламаз деш, шен марха а кхобуш, шен обычно дахар дӀахьур ду цо. Иза 40 де даьллачул тӀаьхьа ду. Ши кӀира даьллачул тӀаьхьа иза шин кӀирнахьа дукхах болу зударий цӀанлуш бац бер динчул тӀаьхьа, дукхах болу зударий. ЦӀанлуш берш бу, дукхах берш бац. Дукхах долчеран Ӏадата иза цхьа бутт бу примерно, плюс-минус неделя. Ткъа цундела иза ши кӀира даьлча цӀанлур яц, тӀаккха и цо лардан дезаш дерг 40 де ду. Ша цӀан ма еллехьа, 40 дийнахь ша цӀанлуш яцахь, тӀаккха уже шен ламаз, марха долор ду цо. ТӀаккха 40 де кхаччалца цо собар дан деза, валлаху аӀлам. И ши кӀира аьлларг хьуна девзаш бух болуш схьа дац хьуна, и дац? Суна девзаш дац хӀокху ши кӀирнахь. Аьлла, мнение хила-м хила мега цигахь, но мазхӀабашкахьа ши кӀира суна дага ца догӀу, бакъдерг аьлча. Кхетта хьуна, Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. ХӀинца хьожа со. Ши кӀира аьлларг вуьшта ала дара ма цунна, ламаз дисича. Ду, иза обычно баттахь догӀуш дерг ду иза. ХӀора баттахь догӀуш дерг дуй. ХӀора баттахь догӀуш дерг, шин кӀирнах сов даьлча аьлла Ӏелимаш наха ламаз эца, ламаз доло деза. Иза хила мега хьуна дуьйцуш дерг. И цуьнах тера дац, и тӀаккха важа дац, и ши дац дера. Ду дера, цхьаъ хьайз олу, вукхунах нифас олу. Разный ши хӀума ду аша. Разный ши хӀума ду. Ткъа хӀора баттахь догӀуш дерг цигахь шин кӀирнахь сецаш дацахь, тӀаккха уже цо ламаз, шен ламаз эца а эцна, шен лийча а лийчина ламаз доло йиш йолуш ю иза. Марха кхаба йиш йолуш ю. А важа бер динчул тӀаьхьа дерг уже шатайпа хьал ду иза. Иза уже кхин хӀума ду. Бер динчул тӀаьхьа, тӀаккха цул тӀаьхьа дерг 40 дийнахь буьйсанна. Ду. Цу хенахь дахлахь, тӀаккха дӀадолош ду цо, 40 дийнахь буьйса саца езаш ю. Да. Мархина, ламазана саца езаш ю, 40 дийнахь буьйса. Ду. Кхетта хьуна, хӀинца кхеттара, Алла реза хуьлда. Алла реза масана, хир, баракаллаху фик. Кху тӀехь вай, иншаллах, тоам бийр бу. Эфир сецаш яц. Так, YouTube чохь дукха хаттарш дан дара, но къинтӀера довла тахана. Жимма сиха дахкаш ду тхо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва яра эфир 5 даьлча йолош ю шуна. 5 даьлча йолош ю тӀаккха. Аса обычно эфир йола ма йинехь, цхьа насихьат ду, цхьа 10-15 минутехь. ТӀаккха шайна чу вала лууш верг хьалхе чу вала. Юха шу обычно хаттар-жоп долчу хенахь чу бовла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.